Coy. Siap. Ngomong lah. Oke guys, sibuk kerja takut lupa hiburan guys. Gue ini dulu kebunan ya goblok. Aing kayak gitu ke grogi guys. Aduh gagal guys. Siap namanya. Gagal guys. Dulu kali ya. Oke guys, karena sibuk kerja takut lupa hiburan coy. Oke guys, terima kasih guys. Sekian dan terima